Pherangke akehai atum nanglitum aphan kechengsi kardom pajirlo. Pini nanglitum aphan pen chingki chethan nang. Nelitum alam Karbi arat kedo-an aphan pale nang pu laso akemang pen nanglitum aphan chephalo. Karbi Lammet Amei ningkan 32 angdeng ahut kachingvai, Rongthelu along ningkan asek ameipi ahut kachingvai. Volongkom Aji alongsi puthot ningkan asek ameipi padoji pu laso kacheparai ateng pen pining apor nangle-iklo. 33 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi pining abangke Volongkom Aji alongsi dopo. Tirikam Amei sengdet pen alanglitum ningkan asek ameipi kepachunji aphan alanglitum penang an bor-i ponbomlo. Lasi non apor tebok hetlo. Non abangke Arkoi achiklo 20, lapen 21, 23, 22, 23. La niphli Volongkom Aji alongsi ningkan asek ameipi talon ponpo. Karbi Lammet Amei longri amei do, long 11. La long 11 along penta bang 30, bang 30 apharman bangphu nangkachetongdunji aphan nelitum pathik-iklo. Lapen aro amei atum pen sitame bang 30, bang 30 abangphu nangpachetongdunji aphan nelitum pathik ponlo. Lapen atiri amei atum kadokave bang 65 abangphu. Aro amei abangke non amat ke 101 aro amei dolo. Lapen longri amei abangke 11. La pangrumpetlo pulo tangte 3101 bak abangphu abangke, apharman bangphu elit kachetongji angring do. Keban kepheng inut banghini nangkachetongdunde dokok tahai. Sitame 2000 bak apharman bangphu nangkachetongdunji aphan ke nelitum ningthelo. La niphli angbong pen arnivang along asai angdeng akaprek kaprek do. Laso asai angdeng along an sitame, kaprek kaprek angdeng along an sitame ning kachethe Karbi arat atum arnivang ta nangkachetongdunji aphan choningrilo. Nanglitum nangkachetongdun, nanglitum nangkachetudun pen Karbi alammet la-an sose kapangchuji aphan ardi dopo, ajakong dopo. Ilitum lammet kachinghon labangso angthek sitame pirthe adang along klang-ikpo. Lasi ilitum labangso amei along kadokave ardi kebidunji aphan nelihin tiri amei pen pini pherangke amei along pen pachethak ponlo. Ilitum along lam kethan, jumesen jumesen kethanji aphan sitame ilitum kachopha pon dolo. Alanglitum kachopha amei lam kethan ahut ilitum ta chetongdunlo pulo tangte ke-ongdung alam ke ilitum chinidunpo. Lapen kethan atum sitame la-an sose aning arongpo. Lasi Karbi lammet kapangcho kirim kabirti along kadokave Karbi arat atum an sitame bidi suri nangpidun ta chok. Lapen ke nangkachetongdun avarsai nangkachepidunji aphan choningrilo. Ilitum kachetu henlo, ilitum ajakong la-an sose abidi ta chelong ponpo. Lasi pini pherangke amei la-an than pensi. Volongkom Aji along ameipi keprekjek bo bostu ba ahormu abang lahelo. Pining pen abang nelitum Karbi Lammet Amei anong-e kipi ponchengpo. Labangso anong-e abang nelitum aningkanvang sa non iphrang abang i-an sita laso abangke ningkan isi angbong pen inutnut aphan anut te aphong tin ameipi sita kipi pon nelitum pining pen chengpon-ikpo. Lapen labangso kipi ponji non ma pachethak nolang sita nelitum cheparaipo komat aphansi kipi ma labangke. Laisonlo. Kesonthu abang nelitum pining kitap kepaklang angbong pen ke isi keprekjek ke kitap keklangji abangke lahelo. Bonglong Terang ketok akitap an pangrumpet pen kitap paklangji. Apharlok 1500 ba 600 ba an dokok-i. 1600 page. 1600 aphar laso akarthat akitap ning alo paklang ponji. Lason thangsi kaprek kaprek alo an keklang ponbom po he, Maino, Maino, Lamde, lapen kaprek kaprek alo si la kaningje vang asonsi klang ponbompo. Ta labangso akitap abang ke akeprekjek lo. Karbi akitap angbong pen aphar ke-ong nai asonsi man tahai po labang. Lalo. Kangdir mane ketarlip, kiri kachepaduk, lammet amei aphan kachepaduk, lapuson abangphu. La isi itum kelang do, laso ateng pensi pining pen piponpo cheng. Ante langdamlo pute Karbi akhei alam ke penang an president sai ason ta theklong long social media along ta Mizoram mane Supreme. Laso aputhak nanglitum labangso amei nang kachingvai ke mane kepakeng koni mane kachesik do ma. Nelitum hadak Khongsai amei ta kepado, Karbi alam ketok choklim pen ketokji lapen keningjeji aputhak. Lasi labang ke language experts, expert pulo, la lam kethek atum aphan asi nangthan pulo lahai abang ke, pulo abang si kechok ma. Nelitum ahokpet abang ke Karbi Lammet Amaiphu ba kongchunbang ba nelitum bangphu kadokave atum ta la kethekpet kali. Lasi la lam kethek atum aphan arju aphansi labang ke cheparai nangkok.